Ngarang ahingdagi Khoupum damdagi safu kanna ising ka hena chentharakpadagi Khoupum Tampak ki mafam ayamba Esingna Thumjinduna Echao Thokle None district ki manung chanba Khoupum Tampak ta leiriba Khoupum dam asigi ising imai haukiba matam khara asida akan mamongda leptana churakhiba nong na maramoiduna khanghen hengalaktuna ngarang ahingdagi hauna dam asidagi yamnaba ising safu kanna chentharakpadagi khanghodana dam asigi makha thangbada leiriba paklaba Tampak lamsingda ising Thumjinduna Echao Thokrakibani khanghodana ising thumlakpana miyamna pochai hondokpagi matam likna fangbadagi lan thum kaya mangtakle haide ising Echao sina maramoiduna panba hauraba paklaba lofam sing Khul Singh amasung infrastructure sing Esingna Thumjinduna chauna ma ta thokle lambi kayasu ising thumjinbana miyamna sathok chasinda chauna khudong chadaba mayoknare oiriba fibam asigi yenglaga ngasi ayuk anganbada police ki teamna dam gi ising gi fibam yengsinbaga loinana miyamna mikupna hom singna leina bakhangan kre haide haujiksu dam daki ahen ba ising ka hena safu kana chentharakpana Echao gi fibam lusilakpa yabagi akiba leiri haide